続きまして22番目の出走はドッグ703番有田ひなちゃんトイプードルです。さあひなちゃん今走り始めました。元気いっぱいのスインドをしてそしてフロート&クロートからのフラッグです。フラッグ左右交互に左に向けていきます。OK です。いい感じですね。そしてハイウェイのカーブを切っていくと20センチここでスピードが上がってくる。ひなちゃんも頑張って走ってくれております。おっとリングが走るからということで戻ります。リング目の前である赤を見つけました。リングの入り口を見つけてくれたひなちゃんがマウンテンを登ってそして下ってくる。そして最終ひなちゃんが今走り始めます。元気いっぱい高い声を上げてやる気満々の走りを見せてくれているひなちゃんです。ということでひなさんがカーブを切ってそして入っていくこの走りだ。ガリンひなちゃん12秒45お見事。722番大関ムツゴロウちゃんムックスです。ムツゴロウさんが走り始めました。スタートのところで全身の力を入れてグッと後ろ足で乗り込ます。スタート台を取り込ませてのスタートとなったムツゴロウさん。ブラックのところは一旦慎重に冷静にいきます。両対策冷静さを兼ね備えたムツゴロウさんがバックストレートを駆け巡るドラゴン頂点を抜けれたカーブのリング。あれを一発クリア。マウンテンの上りはどうかな。きれいに登っていった。そしてハードル30センチ見事クリアしてゴールイン。30秒66 30秒台見事。そしては僕722番大関ムツゴロウちゃんムックスです。今スタートを切りましたムツゴロウちゃん。どんどん変えていくムツゴロウさんも速い。高く上げたチャールボンドの尻尾が端を切る。ゴールイン10秒98 11秒切ってきた。到達being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. 福ちゃん今スタートを切りました。いい走りだ。おっとここでさっきのピンカーのところを少しコースアウトしている。I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And you may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't forget. I've been thinking
I just need to clear my head, can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need to clear my head. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.